Dia bisa ngeliak. Dia mangkat ngeliak dah. Amah, I Pétruk. Yén jani mai. Oh, sing ngeliak pengeng. Yén nak jani mai, dia katunu nasi dulu. Mara idup mikir, ané mara mati. Nah, nah, jangan ini, jangan ini. Bantal Sumping. Satria dulu. Panitia. So, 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 mundungin, mundungin. Adi cara ambulané di beneng kelodong jadi si Dori. Nah, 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 nah. Lanjutkan, lanjutkan. Iya. Bin ketelun, Bang, ini. Yuk, yuk. Bo, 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 bin, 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 bin. Nah, nah. Nah, nah. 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 Bin, bin, bin. Bin. Hah? Mumpung kesempatan jadi mangatur ayam ini. Bulan sentimen penabuh ini kan. Nah, tepuk tangan mau gini sepi sound ini. Cuk. Nah, hiburan pang rami. Moy. Moy itu mana? Wéh, ini ngapa apa anu nih? Apa apa anu? Ngeliat mana cai? Aduh. Tawang sang anu masanal. Panitiané di alang sanjo sing bani ngebatang nang karpet ini. Bukan batu ruweng nyak. Aduh. Itu. Tanah isi batu. Tanah batu nih. Aduh, demen adine mangaturang ayah dini di Kedatuan Alang Sanjo. Wih, oh, wih, bangunan serba megah, serba mewah. Wih, demen adi. Apa buin serati-serati ini dini, aduh. Yang paling demen ke salbuman gerada gerudung ayah dini. Selalu penabuhe degeng ayah dini. Tolih serati-seratiné. Woi, bahenol, bahenol. Uli ané gedé kanti ané cenik ada. Awakné. Au. Ané paling gedé nu tawang nyén adané. Nyén adané. Anak Betara. Uli ané paling gedé kanti nyenik-nyenikang ada. Wih, demen atiné. Mara ked dini Bu Sangro ké seratiné né jegég-jegég to. Wih, biasa. Oh, abang kopi srek. Nyén koné adané ngaba kopi mara to. I Débi, Débi. Oh, to, Bu. Ngaba kopi. Hai, Pak. Gus Aji, baik, Pak Gus Aji, kok kita. Demi si kita, wi kita lagi. Wédang iki to, Bro. Téh, téh, Bang, beli kok kita. Yo ngelimpang I Débi, ya sing teko-teko kaya gini, itu kan lakuné. Akhirné téh sing telah-telah, man. Téh, ijo kan lakuné orang I Débi. Aduh, kalau teko penyiapané ya, nu. I Dayu Dari teka ngaba kopi. Woi, di kopiné di Alang Saja sing ada nglalang. Di Gianyar kali kopi sing lain kopi gitu. Rasané jegog. Baik mekilit rasané. Mirip gulané telah. Aduh, ya demen atiné. Woi, aja kopi misi arak. Jika ingin meningkatkan stamina tubuh, kopi jangan arak. Ya, bias. Nih, ada kopi. Nah, nah. Wah, misi pertama. Ah. Nah, nah. Kan kedék. Tulus lagi kedék, gitu, nengok-nengok gitu. Monto, Bu. Bang, gegaén wai-wai tulus lagi tulus kedék. Aduh. Jabo jani maan makedékan kéné, Bu, ada sentuang tiban sing maan makedékan. Baju buka tinggi nikah. Aduh. Iya, iya. Aduh, sing nak mabalik. Aduh, mriki, mriki nampakan, aduh, aduh. Aduh, né pasti titiang ngemel-mel ijo lah kudu timpalé né. Aduh, gamelan-gamelan ngajak timpal main né. Jani cek pesuang begamelan ciri ditu. Oleh. Iya. Wéh, cai. Nak megamelan malu. Mara ci pesu. Né kéké kerauhan né. Adi lanang kerauhan. Sing ada prigina kéto, cai. Nggih. Édéngan swagina cina dadi pragina, tur swadarman cina pragina, sing ada unduk jeg lanang celonong. Maksud cina nggih. Yén iraga dadi pragina to. Gitu. Ya sing masamat saru sing nyerenseng gitu. Sing nyerenseng dong. Kadang nyir. Lek atiné iraga ngajak pragina senior-senior kéné ngayah. Maksudné kéngkén? Iraga dadi pragina to kéngkén sepatutné. Iraga imang pesu to kéngkén magending, matembang, matembang, ngigel, ngigel. Nginutin, né madan gamelan. Mencang. Cing nyelonong gitu. Cing ngaukin cang. Au. Pesu. Pesun ciné harus ada. Ah, tahapané to. Oh, panganutin ané madan prembonan, prembonan. Panganutin madan calonarang. Oh, ada. Sepatutné kéngkén, Cang. Jani mangsu magending. Magending. Oh. Magending kekawin to. Dia cang peliang, oh. Ada sih. Panitiané peliang. Panitiané nggih. Oh, ngelek-lek mapayas dajané. Langsiné dini ngalang. Né pelih ngejang langsé. Kuang mainang langsé. Di nyelu apa kau ditu-ditu. Cang pesu. Oh. Kocok langsiné. Kocok. Kocok malu. Kocok, kocok malu pesu. Kocok langsiné maksudnya. Oh. Kocok malu. Oh. Pesuang. Pesuang. Ijo pesuang. Sisi pesuang. Sing ada lah pesuang di tengah kan. Yén pesu pasti ke sisi. Eh, yén cang jak kurang cangé di tengah. Wah, celeh, ci jorok, ci. Ya ke tengah to mencelap ada, ci. Oh, kocok langsiné. Oh. Magending. Magending. Gendingané? Pupuh sinom. Sinom. Pupuh pucung. Pucung. Pupuh pangkur. Sepupuh puput. Pupuh sinom. Pupuh pucung. Oh. Pupuh botol. Wah. Pucung duwé sing misi botol, ci pupuh gelas gitu sing misi. Nah. Ulang. Gamelan, gamelan jero penabuh. Apa? Apa? Pucung. Eh, léak, boy. Ada pitu tembang. Yo, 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 macedak né. Macedak né. Ipan lah ini. Oh, nanti ya, nanti. Macedak né. Ini. Nanti ya. Eh, pesuang putih. Macedak né. Macedak, macedak. Macedak né. Segitu timpuk yang sini. Takonin sekenang jelema ditu, lu di moko tu. Ngén? Gendut. Ngén, ané? Jadi? Sing diadi, ané? Punya? Sopu. Wah. Ya, biang kerok gitu. Nak buahné ipat tu, nak sentimen, jaki tu, onyang tu. Kéwala, cang bangga, ulian seka tabuh ini, Bangli muan juara. Ulian seka tabuh ini mewakili PKB. Muan juara. Tuh aget ide adi duén sing masesangi. Dia masesangi cara tuyul liwat. Nih, demen buah anu bangun itu. Ngén? Tuh. Cang sing demen anu bangun. Adi. Mara cang dini anu bangun. Kuluknya nang negor kan. Jadi gini lagi, éténgan kén penabuh ini maan juara satu tuh, apa sih bisa jadi lawan ya? Ah, cang lek ati. Bang sing sampai nu terus. Yo PKB ping dasa, cang. Meci kan PKB ini sih. Apa PKB bahasa Kang Wango? Cang wai ke PKB semang-semang aja. Kemudian Pasar Kidul Bangli. Muat sini. Beli perlengkapan banten cang ke PKB. Betawang cang. Apa? Kurenan cainé dini masih pedagang. Duh, cang, cang ini lah. Cang sing sombong. Kan ini ngalih bati, cang. Cang sing sombong dini. Sombongnya? Tunangan cangé milu dini. Ya, tunangan ci. Oh, dadi serati. Oh, dadi serati? Ya, tunangan ci. Luna adané. Ini Luna Maya. Wih, ternyata I Luna tuh tahu iu. Oke. Wih, body ini hot. Ci taén nepukin. Apa? Woi, Luna ya cang mememan di tukadé nyaliané celah bangko. Adi. Ben pantes basang nih. Oh? Seret lempung. Begitu? Ngentek piu. Iki? Pop, pop, pop. Wah, wah, wah. Peluk. Huh. Peluk. Kelebuk, kelebuk. Seret. Kayak kan ngelodang ya, he. Iya. Nyaliané, wah. Ih, ini bontut tuh. Mati nyalian mati lah. Kalau gini namanya, jika ngelah tunangan ini gitu. Oh. Cang uling pidan ada incar cang ini sih. Serati di sini. Serati? Oh. Ini ada nih. Wah, ketarang, oh. Ketarang, oh. Wah, i guru nak ketarang, oh, demen aja. Cang las sekian ingrum tuh. Terus Serati paling hot. Serati paling yahut. Ané dadi memedi tuh. Ini memedi nih. Boné gading. Weh, modis, ada yang tuh modis. Oh, kadang kayak memedi. Sing tawang cilat. Bakar-bakaran anu nih. Kéwala tunangan ciné miyegan ajak tunangan saya bisa kalah tunangan ciné. Tadi bisa. Weh, I Luna maneteh ingin Setia Ningrum. Setia Ningrum. Oh, secara triplek. Yén Setia Ningrum man mesbes tuh Gusti Aji ke ngeling petang. Gusti Aji nya. Kurenané. Kéwala tuh man ngeredek tuh kerauhan Setia Ningrum ini. Sanak bengong yang mara. Bengong. Malah kan ini yang berpikir. Iya. Ini griya apa rumah? Rumah apa nih gitu kan? Begitu? Wah, cek wah, wah. Serowah. Woi, woi, marekan ini, puh, ukiran gedé. Woi, mau? Beuh, ada candi kurung, ada candi bentar. Oh. Apa suksemané? Suksemané. Jangan takon ya, Ci. Suksema candi ini. Oh. Pinaka. Pinaka apa? Pemesur rumah. Ah. Awak, Gen. Ci nama? Candi bentar, candi kurung. Suksemané. Candi. Candi. Ngaraning batas. Batas. Bentar ngaraning keneh. Batas. Batas keneh dijelek-jelek, dijabuk. Dijabuk, Jang. Ah. Ada luung-luung di ruang. Jadi ada candi kurung. Candi kurung. Kurung itu kurungan, jadi kurungan. Kenehnya di luung. Tunggu, tunggu, tunggu. Bangun kini. Demam pesu ilang-ilang. Oh. Ini lung-lung. Benar. Ai, demam pesu. Kan tepuk tangan aja mau. Adi ngupas lontar. Sing ngupas lontar. Oh, sing. Reginané makejang soroh senior-senior. Eh, mainan di ci tawang cang gara-gara di Luna, ci ditu main, main. Saksi ya gara-gara di Luna. Hah? Batis cangé sakit karena batu. Orang bangunan mewah, megah, karpet sing di sini. Mani sing jagain karpet. Mani usulan cang yang dipacai pang batu sikat ini. Ini pasti nih. Sang Mangku Dalang. Apa sombong gitu? Jangan lagi, Pak. Sang Mangku Dalang? Oh. Nah, apa ragano? Sang Guru. Sang Guru mencai? Bagus. Ada sih mencai. Duh, jangan mencai lagi. Dong, udah bagus nih, Cang Igel. Duh, jangan cai kok. Bagus, bagus itu ya. Duh, bagus bisi cai. Sesai aja cang cing igel dong. Wah, dia bisi ci. Oh, nanti, nanti. Maru tuh bagus sih, buah siutang di balai kamai. Oh, dadi angsut-angsut. Dadi selangketa aja, Bas. Oh. Ya, besut. Sing gitu, karena iraga dadi pragina ané madan mencolek pamor. Oh. Pamor teh apuh. Apuh. Apus. Apus. Apus sing ada. Pang padu, oh, sing ada tegehene. Ah, bénjang-bénjangan Ida Dané sareng semeton sareng sami jagi nangkil ke griya. Oh. Nganggén lah pamor. Artinya ya ke griya kena bani pamor. Oh, ditu colek. Pang dadi nyai-nyai yang udah bagus gitu. Ini pun nih, nih. Ini pamor. Aduh, oh, ini tunangan kita loh. Itu tunangan saya ini mau kapan gak ada? Oleh Setia Ningrum senyumnya, aduh, ih, aduh, hatiku, aduh. Eh, janganlah gendingan buat Setia Ningrum. Setia Ningrum. Ah. Gendingan dangdut. Gendingan dangdut. Judulnya? Jatuh Cinta. Jatuh Cinta. Penyanyi? Setia Ningrum. Setia Ningrum. Jatuh Cinta. Langin? Setia Ningrum. Setia Ningrum. Sing kéngkén anggon di panggung sing dangdut, ané lagu ni cit, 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 cita, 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 cita. Aduh. Ané ngena di Mémén Cina TV tuh. Mensi, Mensi ada itu. Tuh Mémén Cina TV. Oh, di atas itu. Gini, gini, gini. Engké dong. Hatiku kablek-kablek sama kamu. Cintaku kablek-kablek sama kamu. Gendingan léak gitu. Aduh, léak. Hatiku kablek-kablek. Mana yang enak itu di ngaca? Cintaku kablek-kablek sama kamu. Mana? Kayaknya gendingan itu. Aman magending, sakenang magending. Oh, nah, cinglah gendingan. Eh, gendingan. Widi Widiana ngitang, iraga lemu Bali harus namang seni budaya Bali. Lagu Bali. Lagu Bali. Widi Widiana. Widi Widiana. Gendingan. Judulnya. Judulnya apa? Bang I Luna. Bang I Luna Maya. Oh. Aduh, misi Maya ada nih. Wah, yén di luar Bali, di Jakarta, ibu kota, oh, artis madan Luna Maya. Ah, dini. Yén dini di Kedatuan Langsanya, artis Luna Maya Maya. Bin ngenah daju, bin ngenah lot gitu tuh. Ji guru mau tipu. Judulnya. Judulnya. Dikenal. Dikenal. Gong. Penyanyi nih. Widi Widiana. Widi Widiana. Gong, gong. Konten pesu nih. Oh, album baru. Jangan banget. Single baru. Tak jangan, Bang. Yuk, oke. Yuk. Yuk. Lagu Widi Widiana. Tok, tok, tok. Ulas tukang gong. Kajar, kajar, kajar. Ada lain mungkin nih. Lebih kena arah. Girtong. Biasanya nak tok. Oh, terus yang ada tok. Tong, gitu bunyinya sih. Nah, yuk. Jir. Tet, tet, tet. Jir. Jir. Ayo, semeton titiang sané matur watangan mangda ledang lima orang ngranjing ring utamaning mandala. Sané tiosan nika ring jaba, yénten-yénten bakta watangan duéné budal. ITG lah munyiné das lemah itu begitu san. Si ujang-ujangan tuh. Betul nguing, nguing, nguing gitu. Kadén ki ke reinkarnasi itu. Kremasi, cing reinkarnasi. Das lemah gitu kok nguing, nguing, nguing gitu kok kremasi bu ITG gini. Yénten dados nikain tiang bakta watangan duéné budal. Ijo jang tiang, Pak, jemuh. Harus. Angkut galak. Galak san tuh. Ngéné. Iki, iki ini tuh. Tiga ini tuh. Ané men, ngigel seringi maru menit, angké-angké. Ané, woi, cak-cak tumbén, nempukin igelan seringi misi medalangan. Oh, tuh. Wah, ben misi banyol ben dalangé. Oh, nyén sing nawang dalang itu? Nyén tuh? Duaji dalang. Coba tumben-tumbenan ada Serenggi tawangé kenyel jalan. Bos semuanya teka. Latihan ya sing. Ya, dikenal. Lagu dikenal. Dir, de, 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 jir, de, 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 jir. Jak timpuk tangan jir, lusa. Emosi. Dir. Matune nengoni aku. Do misi nguing-nguing marenin nurin ngualiang watangan budang. Waktu sawu duwene budal kita. Karo ngaduk nih. Royan, Royan. Adi bener, Royan. Sot, sot, sot. Ini gendingan sakit gede apa nih? Saya ngaku magending, Adi. Apa judul cangé? Dikenal. Oh ya, dikenal cangé gitu. Halo, halo, halo. Halo, halo. Cang di 6 bulan kalau judul gendingan gitu. Apa dong? Nyanyian dalam hati. Patuh dikenal. Oh ya gitu, cai. Cang tuh begini. Nyén? Laguné Dek Aryo. Dek Aryo. Penyanyi di Taman Bali. Taman Bali. Mantan kurenan nyén? Aduh, sing bani cang. Sing masalah. Sing masalah. Mencret sing mulai pindah. Nyén gending? Dek Aryo. Judulnya? Sing Juari. Nah. Sing masalah. Gede. Ini ya. Ketawa, Jang. Oh. Judul lagu? Sing Juari. Ané magending? Dek Aryo. Nah, magending. Sing Juari. Dek Aryo. Nyén magending? Dek Aryo. Judulnya? Sing Juari. Magending. Dek Aryo. Dek Aryo, Dek Aryo. Judulnya? Sing Juari nih. Ané magending? Dek Aryo. Nah, magending. Dek Aryo, Dek Aryo nih. Dek Aryo, Dek Aryo, Dek Aryo. Dek Aryo. Dek Aryo, Dek Aryo. Judulnya? Sing Juari. Nah, magending aja. Sing Juari. Dek Aryo nih, Dek Aryo nih, Dek Aryo. Dek Aryo. Dek Aryo. Judul lagu? Sing Juari. Magending? Sing Juari. Dek Aryo nih, Dek Aryo. Dek Aryo, Dek Aryo. Iki? Ngerti kan? Maksudnya? Magending Dek Aryo. Oh. Judulnya Sing Juari. Magending. Oh ya, Sing Juari. Munci magending. Eh, cang ini tepuk kencang di ke WC aja. Ingin setia. Aduh, itu ketara. Cintaku kaplak-kaplak sama kamu. Sing apa banget tuh? Saya nak bawa surat. Suratnya. Setianingrum. Oh, benar, Bang. Mengka baca kurang rabin ini. Baru kan itu di tongos ngajeng itu. Oh. Mau papasan cantiknya di mana? Stres. Bangun surat. Surat apa tuh? Surat cinta. Ya, cang lén. I Luna maru kisi-kisi. Oh, I Luna apa? Kisi-kisi yo. Beli, beli, beli poleng. Nang genan cang resep. Surat. Makanan gitu. Babi kecap aja. Jadi, bit merput ini ke gaya ini rai Cina di panitia masak. Nah, I Luna lagi. Oh, gitu. Cang berpikir, cang berpikir nih surat apa? Cang bangun aja kertas minyak. Nampai ngalah nomor HP banget. Lalu cang ke muka ang I Luna surat sini. Kan misi tulisan. Yo. Tulis ci surat. Eh, sodang koné monto nutur koné. Nah, ada pengenika. Adi sing megamelan angklung, Bang, angklung. Ampura. Semeton sané madué watangan, mangda ledang ngrauhin liman diri ring Kaba Pandalu. Ayo, ida dané sané wénten mriki, sajebag jagat Bali, sané wénten mriki, maparing calon arang sira, sané wikan-wikan, ané loh, ané sting ranjana, niki wénten bangké matah mejuhut. Aduh, undang. Mati ngadeg. Pinanging nawegang, titiang sané madué layon puniki, Yén ten wénten ngakuin durus bakta budal. Ci uli dija, Ci? Ci wéla, Ci. Cai uli dija, Ci? Wah, cang kena, Ci. Tumbén cang ayah mai tawang. Nggih, Kak, ampura, Kak. Adi kakak, menyén, Pétruk. Sing mepegak tuh, kéngkén. Nggih. Tumbén cang ayah. Cai, ci uli dija, Ci? Uli Métra. Uli Métra. Joh, guminé cang uli Banjar Kawan, ci ngundang léak, cék mai. Nah, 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 tuh, tuh, tadi. Ya kali. Hah? Aku udah léak. Di bawah balang. Hah? Oh, jangan jejak ini. Oh. Ngomong, cai, kena tua, eh. Maksudnya kéngkén né? Bang Daé. Dia sombong. Tumbén pegak ngigel. Yén sing ada sang guru, sang guru mangku, sang guru dalang, pegak dadi pragina sing ada ngupah. Terus terang né, terus. Angkaq ring pamedek sareng sami, eh. Tiang tumbén ngayah né. Asané. Uli corona né, Covid né sing tiang ngigel. Eh, Kak. Nah? Nu ada ngalih drama, Kak. Apa ada ngalih drama, ngeléak, undang léak. Sing, ci bener, ci kena dua, cai uli Métra, Ci. Au. Cang uli Banjar Kawan. Eh, cai uli dija, Ci? Banjar Pandé. Sebagus ke cai-cai yang, oh. Wah. Lu bagus? Oh. Ampura bagus. Bekas sing bani ngeléak, dadi parekan, bok, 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 bagus. Bagus mesti ngeléak-léak di dua. Eh, yang bagus. Benak begawan jemak akhirnya. Ngeléak dadi parekan, sayang ibu tawang. Apa? Lu jadi bagus, Pak. Ngeléak-léak. Apa? Lu ngendah, nah. Ci gara-gara. Sing undang léak. Alih, ci, léak, eh. Dia cai. Dulu joh. Alih léak Métra nu rén mai. Oh, oh, oh. Joh. Joh. Ada léak, dia bisa léak. Dia mengkap, léak dah. Oh, oh. Belajar cang ngomong, pang éndah-éndah, cang pragina sisan-sisan né nah. Cai mara, maranan pesu cilik. Sisan apa, Kak? Cai. Cekang undangan ci léak. Ngeléak, sekaa gong bangsat. Bangsat sekaa gong. Betawang pragina tua ngeléak angklung balang. Pantes ya ngomong undangan léak. Ya kali. Léak sekaa gong. Léak bebalang. Pulung. Kadang dija ja. Petak, petak, lone petak. Petak, lodang nyalah benang kesda. Petak, gago, siladan, ngonyang, undang léak. Léak Banjar Pulé, léak Banjar Kawan. Amah, I Pétruk. Ampura. Ring ida sang guru mangku, ah. Kita ngayah, kita mabekel sesapukan. Adi, adi sang guru mangku né. Cuma cang mabekel arak kan cang main. Nah, kalau cang ama arak, léak sing bani. Adi bisa bani. Alih léaké nah. Mungkin yo bisa léaké. Oh. Nyén. Mara mlajah, bocor. Bocor. Yang bisa ngléak. Makeblek pabanyu. Suabi tumpang syukur. Amah I Pétruk. Oh. Jani mai. Jani mai. Jani mai né. Harus pang jani. Jani. Bén mani sing tadi. Bos sing ada gaé. Wah, jadi pang jani sih. Yang jani mai. Oh. Sing ngléak pengeng. Yén nak jani mai, cek katunu né sing. Aduh, dia itu wajib, jangan. Wah, wah, yén jangan undang, dia kena rame, wane. Eh, Lén. Di sungai sing ada gaé, yo. Pantes gedé gerak né, Pétruk. Pantes. Léak mai jani. Yén benyet tuh. Saya jangan berpikir. Eh, Jen. Nah, dolar bengali. Bau. Yudano? Ibo. Eh, I Gangsar? Oh, Yudano, bo DPR. Bo DPR, Yudano. DPR. Dalam puri. Wah. Aman I Gingsir? I Gingsir, ditu di Merajapati, ngojo. Cai Gangsar. Oh, mangka benar. Ke dalam puri. Oh. Eh, bareng ke bumi. Sing ada jelema ni kéné, cukup. Sing, anak ditu, Bo. Lén, Lén. Ini pergi ni bepaet, ketang. Sing, lu ngatuin ke dalam puri. Beditu. Bo. I Gingsir beditu. Bo. Yudano beditu. Onyang. Raja Buddha beditu. Eh, di Panawan, ah. Oh. Pergi no drama, ané seneng no kén masyarakat. Masyarakat Indonesia. Ané rauh dinané jani, nyén jani demenina. Ané senengina makejang bo ditu malinggih di dalam puri. Di dalam magerudukan pemain dramané kemu saling peliwat. Pun peliwat. Apa kadén alih ke kadén? Bang tawang cai. Men, truk sing milu kemu, truk. Adéngang malu. Cang nu suéca Betara Sakti, do dini. Ring ané merajan. Sungsungan Ida Sang Jero Mangku. Betara Sakti bebalang. Betara Sakti bebalang. Bener kawat, sajebag jagat Bangli nu suéca kén panjakné Pétruk konén kawat. Nak saya, oh. Itu nentuangnya. Oh. Bocor kén nentuangnya. Bang Ado, ibu. Generasi muda sebenarnya harus nunas ijo pang seger oger. Pang seger oger, pang mengelo aja. Benar nih mula kéto. Tunas icang, dia cang aja yang sugih. Do carané boy, kita anak sing kéné dini. Si. Adi? Ah, pas nu ditu dao ditu di désa. Oh, nu dao di balak. Oh, jani besuéca kéné tapi baris itu nih luar biasa. Nggih, baris. Sang Guru Mangku nih. Sang Guru Mangku. Oh. Dana tunan canda cicik pidan alih. Itu di semangat ya. Itu di semangat. Ci pidan alih, ci muli pokok ci. Do cecang metakon. Muli semangat. Ci muli semangat, cang tengah cepet alih muli. Sedeng sirep cang. Pasirap, sirap. Pasirap. Sombong. Tuh sombong, ci kena tuh nah. Kéné ngelekek, bedemang ibuné. Oh, saja. Yan pules, ada tuh buluk lah. Nah, tuh, benar. Aku sirap, benar, benar. Bekak sedeng sirep. Oh, sirep. Kakak bangun. Begitu. Nyén ada ané ngerosang anu serenginé tungan tuh. ITG ada. Nyén? ITG ada. TG. TG. Apa tuh? Coba ada nih. Déwa Dalang. Déwa Dalang. Kakak bangun, kak ngayah nyanan itu Déwa Balang. Oh, orang ngayah. Orang ngayah kadang cang, cang katunun. Oh. Cang. Orang ngayah dikremasi, Kak. Kadang cang ijo. Déwa bilang raos nak tunu demen idup, lengkek tunu idup. Pakai tuang terus kan. Begini, ya. Saya nak ngayah. Oh, ngayah. Oh, ngek. Oke, beres. Woi, as kéné bepergina ilu. Asal orang ngayah aja pasti nomor satu, nggih. Nomor satu, nggih. Ci menawa. Ya. Ci dadi pergina, ci mani puan, yan ketemu dadi jelema pergina. Nggih. Jelas ah. Oh. Udang unak nasi ini, dia udah mari nembek. Mata uang Anda keliru jadi ya, seniman tawang. Sing, dia malu kéngkén carané kudang undag, nasi kéngkén, nasi mesti undag. Artinya kudang tingkatan. Kudang tingkat. Hitungan pipis. Oh, yén ci tingkat sini, mara mongker, yén cang petang dasa tiban dadi pergina, mara nawang. Pergina apa, Kak, ini? Pergina apa? Drama gong, tahun kuda. Dong orang dah tahun kuda. Dia nyatuan tahun sih. Yén drama ci koné lekat, cak koné nado. Yén drama pidan paling laris, drama ngisi gumi di jija lah. Iya, iya, iya. Cinta cang medem cuma. Sorot mai cang igel. Oh. Menjani? Sing ada ngalih. Mari cang ada ngupai karena coba timpal cang jelas. Menjani kéngkén naon ngigel drama di diano i Pétruk timpalé di dalam puri. Cang kalau bareng kemu. Mula kemu. Oh. Oh, Kak Maluna. Oh, coba cang kalau Kak Cenawang lain jalan ke dalam puri. Oh, boleh yang mau ngaduin. Oh, cai bener. Maaf nah, bagus nah. Eh, cang bani orang. Gini, Kak, nih lu, Kak. Ngelesek, udah bagus tiba, eh. Lu jangan lu ibu. Udah bagus, udah bagus, gue. Karena dunia kéngkén bening. Kéngkén bening. Asal bo pergi lu mau colek pamor, dadi, jos inggih, cai-cai, baso, di kalangané. Di kalangané. Berarti, cang tadi nyayang. Dadi, dadi, kadung, kadung udah bagus nyayang pekak cek kan. Eh, bo pidan mau bunuh dalam puri petani bo. Eh, kéné Kak, Kak Pedro. Kéngkén. Jani mapan Sang Guru Mangku nak bekai fasilitas jalan tol ke bebas hambatan ke dalam puri. Begitu. Lan mendaftar mani lan. Oh, nang karuan deh. Oke. Penentuan Anda bukan Anda dan Anda yang bisa menentukan. Yang menentukan. Yang bisa menentukan hidup mati manusia tidak ada lain. Nyén. SWW. Bukan SWW. Nyén SWW itu. Sang Hyang Widi Wasi. Biasa orang tua berbicara efisien, singkat, jelas, padat, penuh arti. Oh. Berapa ngomong? Ah, doanya atuan deh. Mari nak tua, Anda sebagai generasi tolong lanjutkan. Lanjutkan. Walaupun saya sebagai orang tua, Anda generasi muda, tolong lanjutkan. Lestarikanlah. Iraga harus melestarikan, nah, seni budaya. Seniman pidan, penglingsiré apa-apa disingkat katané. Sang Hyang Widi, SWW. SWW. Kami ada tepuk, ada mangku dalem, kulem. Aku pusah, kusah. Aku ada, ada usah. Kulit gitu. Coba pragina pidan, jani da gitu. Begitu. Ajain jani cerik-cerik, pang ané madan sor singgih ni beneh. Ya mangku, ya mangku, jero mangku. Mapan mangku ta apa? Mangku, mang aksara suci, ku kukuhang. Jero mangku nang aksara suci. Duweg, duweg. Lekad dorinan duweg nutur ya. Lekad dorinan ci nuturin aku. Yén cang sing nyata mageblek gitu. Bén cai duweg, ida ci manajat. Nyén mang prana gunung. Cang siap uling tuni tau ci. Cang kada sing nawang siap, sing nawang apa cai. Jadi, ini ngajak pergi nus. Anak ibu Waneng Galah ada. Waneng Galah. Waneng Galah. Sing ada cang dadi. Iraga dadi ni. Nah. Bedawang. Kidung orang di Bebalang. Bedawang, Bedawang. Bedawang, ya, kidung jauh kan di Bebalang itu. Dong, ci cunang mau bitungan. Di satu ni, di jun ni. Adané iraga di Medang Kemulan. Nah, tuh, bocah sing ada ngorai. Aduh. Pang beneh ni, jangan terus terang. Kéngkénan pang ngorain anak madungan dia minum arak di dia. Wah, arak. Arak. Kéngkén. Gubernur Bali Kotar pada wacana. Beda, beda. Di Kotar ngorain. Eh, beli amang ibuné kopi tanpa gula, imbuhin arak. Oh, tuh gubernur ngorain. Oh. Ben mani orang ngimbuhin lengis gasnya. Udah, Cing. Yang penting kan seger. Apanya seger? Bener, anak yang mungkin minum arak. Minum mungkin minum kopi. Oh, minum sewajarnya. Bisa nih, bener kan situasi dan kondisi masing-masing. Sing, benar, benar, benar. Dia yang maro minum arak, ci kalon ke arak. Sing cang, cang nak heran, cang lah pekak ke kini, udah deh, ya. Mending anak ke waktu nih. Waktu, ci, bawa batas waktu. Iya, ci, dah. Dah, dia pesuang satu, ci. Dah, guru, boleh. Kak, Kak, pesu ibu, Kak. Waduh, pesu ibu. Wih, sang guru badi gitu. Oh, gitu. Mangkat pesu. Oh, iya, pesu ibadah-ibadah. Nah, cai tadi ngomong. Nih, nih, nih. Nah, nah, nah. Jani ada nih di Medang Kemulan. Ngiringan dané gerak krian apa, Patih? Artinya ada nih. Ada apa niko? Patih jaé. Hah, bener, patih jaé. Jangan ngaé-ngaé, kan, patih jaé. Patih capcay. Ben nyebut patih sayur ijo, gitu. Adi patih capcay, patih jaé. Patih jaé. Cina. Oh, uli Cina. Uli Cina patihé. Nah, aku uli luar negeri lah patih. Lah, tak gitu. Nah, anak gitu, Bang. Benar, benar, tadi. Bang, benar, benar. Ada apa, Kak, oyongnya itu, Kak. Kok Bang, bos sing mampu menjalan soalnya. Oh. Mobil manin besok kan bawa bulan itu ngalih. Orang ci covid, cang. Bebedan be mani ci isolasi tawang Cina. Tawang ada isolasi mandiri, Kak, cang sing sombong, Kak, cang berjumah, boy. Ayo, boy. Bang, Bang, mumpung ada undang tegakin. Ya, gitu. Cai, ini jelema berakan belolotan betul. Weh, ini patih nih gini. Patih apa tuh kisut gini? Apa yang tua? Bayu nih masih. Anggih, mamitang lugra titiang Gusti Patih.